chini mangpli wa haina hai belai no wana machine te kotorma mangpli kaje phabiruka tibrasa hodani ingai tibrasa kongthai barani ingai buri khoroksa tibrasa te baike buri te drugs ere khaike ba drugs phali borokno lukurona tablet phali chai to moi makha tabu abro lukurok bono manjagui romui to nikha haike ba oba haike buri khoroksa tuti sikini dofa khajane mani bekeluk jakhnge society te dofa bor thang chuika lukuroni tamuk belai no wana lajak te belai no kemang chalajak aba haike no tabuk chini o mangpli o belai no swai ke darak sidake hai sobakya bono ambasa khola district hospital kla thangpro romui to nikha security ajagani bororok yagulo bono naimotharoni yago rohorna bagai police sobai kwrungmani aboni yagulo sungmung sungjaka hangangke kok pogui thangka ang sinia contact number maya nei saikhnarka nani di chini o mangpleni bisingtui o bukhujak tamo saikhnarka তুমি আম তো কারে নিয়ে দিলে না ফোন করে বলে কইয়া দিব চিনে না আবার আছে এই বাগানে কি লিখে তুমি আইনা তো বিক্রি করা দিলে এটা আমার কাছে দে এরপর আমার কাছে কি বাগানে ফোন রিসিভ করে না কত 841402 কত